Dir schwätzt, an ech ginn Iech och do Recht, dass net, datt ech do fundamental enger anerer Usiicht wär, iwwert d'Gefore vum Populismus an Europa. Mee iwwerleet Iech, iwwerleet Iech, ob dee Populismus an Europa, deen Dir kritiséiert, an deelweis och zu Recht kritiséiert, wann en do extrem Formen unhëlt, ob deen net och entstanen ass aus dem demokrateschen Defizit, deen Europa huet, aus engem Mangel u Vertrauen, aus enger Frustratioun mat der Politik, déi Dir representéiert a sou vill anerer, an datt et eng Reaktioun ass, déi een awer muss verstoen a politesch opgräifen, fir se Meeschter ze ginn, amplaz se einfach nëmme global ze verurteelen oder ze kritiséieren. Dat ass ze kuerz gegraff an domadder kritt Der esou Tendenzen einfach och net politesch opgeschafft an net an de Grëff. Ausserdeem, an dat gëtt och ni gesot, gëtt et jo och net nëmmen e Rietspopulismus an Europa, et gëtt e Lénkspopulismus. An a wéivill Länner hu mer deen? Et gëtt de Syriza, et gëtt de Podemos, et gëtt déi Fënnef-Stäre-Bewegung. Loosse mer déi net vergiessen. Och déi destabiliséiere Länner. Déi sinn zum Deel vill méi grouss wéi déi Beispiller, déi Dir ëmmer erëm nennt. An ech mengen, net nëmmen de Populismus ass an deem Sënn eng Fro, mee och radikal Parteie wéi a Griichenland, wou mer wierklech eng eng Nazi-Partei, eng wierklech eng faschistesch Partei hunn, mat dem Golden Dawn do, an dat si wierklech geféierlech Entwécklungen.